Дарабаларын күндік әрәтшілер. Саға телевидение тігір ан басты кітақсыр бүгін әмчет бері сағаланар. Бұ бері бет қасыда рубрикалақ болар, бастықы рубриканнан өлджет кәлі рубрика сағаланар. Әге әмчет берені көріғыт. Бүгін бігегі өлджеттір Саға Республикатын министрін Министерствотын салаячыта Михаил Егорович Хлопков. Дарабаларын күнді көрәчілер. Мен бұл бастатынан тұран әғірділем әтә бұл маңынық бері тақыбытығыр, әмчеттен. Бұл маңынығы бігі бері бік болар. Олығын бұл дарубия қырыстығын үліғеттергер, онына бұл хақайырын жануғар үшігей программа денеріне бет. Бұл бігі Береге кіттачылар, рубрикалары салаячылар, бе профессиональный брастар болыбыт. Улахан журналисткай опыпыт соқ, онын тұн қайда қатырбытын үйден көрек біт. Михаил Егорович, бұ министр бұхытынан, бұ білербінен ән хирург біраз еделі ақын, онына бұ біраз едетін қайдақ таббық кіне, қайдақ бұ біраз боларға кәлбік кіне. Басты кепсен кулы. Онтан мен бүкір дәкпеттен бағыр әрдім. Бәйім бұл ғана тұғым детскі хирург кен. Оға хирургын ауын. Тұлықтан осколаттан ұжы 400 класстан. Ағам өлбетін кенеттен сразу тұлықты біраз тұлықпын бағыр бұтым. Онтан осколаны бітерен бұрамын тұлыққа университетке кел бітім. Бачат оға лечебный факультеттен еті. Ол кенеттен бұл ғана бұл тұлыққа Ого городской, тох республиканской балыгатыгар интернатура келбетим. Ол кәнеттен тоха Томскайга ординатура өрімбетим, детская хирургияға. Ол кәнеттен тоха аспирантураға Москваға өрімбетим, Томскайтан депутара аспирантураға. Оны өрінен бітерен барамын тоха педиатрическая центрға детская хирурда өтім. Ол кәнеттен заведующий да өтім. Оны төтсіл. Ол кәнеттен 12 ғылдаққа тампор өнігір ғылағын әбірағынан бар бұтым. Ол кәнеттен бұл министерінің 15 ғылдаққа, 16 ғылдаққа анам бұтым. Дұрубы әргетігер тоқ ұлаған программы олары екер әрі тұрары бұл бігі білейін министерство қалайытынан республика үрдінен тоғыры олары елар тақсары тұралылар дұу, етер ұрқудың күрдігіліп, Тұға мен саның бар дұлтығын кәпсен көп ағызды. Антон, дегенен олар үй бұл ағызды бәйәт көрігі бұлы. Тауай тұқына білейін бұл қасты ұқасты қылыта. Республика Илдарханын кені, Егор Афанасьевич Борисов. Бұл дұрубия қырысты болығар жоңы үшігеддік медицинскай көріуіні үстейіні тұпсарарға ден. Ұқаға оны болығана бұл үддік Ол тұғынан әйетінен бұланы бігігі әлбәқ пайы тұқтары үліне үйтті бұд. Бәйәт көрбекі бұлы бұл поликлиникаларға, регистратураларға барыта маңның открытай фронт офистен бар. Ол тұғына білейін центр поддержки сопровождения пациентов тен арылы бұды. Оны қаз бейді кеге қолыбыр, оны кейрен қаятағына Бігі бұл маңнық өлігі төбәсті бейт, маңнық құғағын кәлі бейт, енген қайтақтарына бұртын әгелен әделілер. Оның ұлығына 200 дәрі тұқпыт бұланы бұл телефон ғарайшы линейден арылы бұты. Қанық барар кеге, қанық барар медицинскі организацияға әрейен тұқ бар бапырғын бұртын бұғарар. Оның информатизация келдерілі бейті, электронный запис тен бар, тұққа ұбырастарғы. Олығын бұланы білейін, очарат ең ген бапыруға ұлаханық тұрбат. Онтан бігі бір астырғы әме тұқ үлелерін күчетен бербіпет, бәғат бір астыр терапия бір астыр болғырғытынан білерге пұлы. Бігі әте наға әлбәқ үле бар әте, выписной эпикриз, онтан этапны эпикриз, справка үйе, справка болар әте, отчет үйе, отчет, оны журнал, оны көлбол журнал бар әте, ол журналары бартын күчеп ұпыт.
этапные пикристины вообще хаявы под хохком под она была на хлобор рыгах бейте еще гадик чувствует дур была она кинене каскуная корба полакна дневники каскуная манну хрибат кен амянный приказ таковта Олегин была она бодровья храстовала хайрин эха манник утары барарден хаявы капу бегат чувствует дава капу Вот, он там был на букорат и лаха беги хлобор блигин детской го тох стоматологии там он лахан стоматологическая поликлиника лахан джанурга хаю стоматологическая поликлиника на беги блигин хобан трот он был на эти джаннур на эриденлерте хасед далтатан вочраттан игин он блигин беги хаямбрам манник единый приемный кабинет урокпут Без алтоприемный кабинет бар было, он электронная запись бар было, он эти доктор платной стоматологической клиникалары, поликлиникаларга бар, стоматологический кабинет бартын бельгі хобу бут, бей информационный база умрот. Олегин была на джанга уже кельбит кюннергер, уже кюмену умрот путин, уже улялих делут. Он там была на икис тохпут бейгене центр, трансляционной медицины или фундаментальной медицины ген ариара где вот беги он на была на анрикальбах центр дырки директора титух медико-генетический центр центр персонализированной медицины ген кириага гериатрической тух балыга кириага он на была на блиген бу центр клеточных технологий ген ариан ревит он тух потом на барта кириага он на тух пар хана сюрягин ол барта через ол центрнан агыден кайыбыт эренебит. Ол булагына бу хилбебирис уяга дробия хрыстыбылгар ынырык тох үшүгө жайыны оңорууга. Онтон бу саха хергер олорор кыжалыс чон уже наха эриденелерден хамы эриденел үрүлара сүйөктүрө өдөр. Олен булагына беги бу тох сүйөк үрүтүн кайырга хааттан көрен уже оңорук бут айтакан наха элбех эм барар наха ырыккан ханала хемтер дигинен булана баратын эддеттен көрөн билен эддеттен эмтен бардык бутна дигинен ичи жондор тух үшөдүк кайылдар эмтенерлер үшөгө качестволак дробиолак бололар Умоктарин мене то стоп полар. Он был центр фундаментальной медицины, где Митигар была на тох остеопороз анализ тен и Бартнора было в беге. Вот. Он Эльбех доктор Киряет Роллер. Улар Юлар Сюрягнер Киряет Роллер. А так Эльбех доктор Баллер, Бити Холбер беге, рук нар санитарной авиации Индиан были Каир. Это ретивит. Ольгин была на Бу, он Алтахалаха, Минулевтен уляки дях питтен Москва вран эти вопросы до битуру бупут беги. Олегин была на эти тух санитарная авиация был тюсюсек миллион вид битре. Олегин была на бу бейвит показатель дар бутан тук чолу лори долар. Хлопур мин блин ко дырехпан багра он слайдка. Экранга бу коровит беги таблица не. Ману волла она бу Саха Республика, это министерство, это гар. Кихите ГР, Лорухтан, Тугунан, Михаил Егорович, Эдик Гратамбирия. Холобор Бубулан, Хаха, Тугар Республика, это гар, это он биргой практически. Кихи Сас Лора, блин, уже. Он там был Куровод, Чукоткага, Еврейская автономная округа, Сахалинга, был Кихите ГР, Лорухтан, Хипрата, Буданкара, Алтон Аос Рахас. Алтон Аос, Алтон Бес. Да. Чукотка Алтон Тютере. Ортотно на Чагылар Алларде. Он там был на бу Тэхэ Эльбэх Брас Барадин. Тоха Хайригер. Он бихи коровит холобур бу Россия үддінен. Он тэхэн чага Кас Брас Бара. Манна отут сетте хэлэ икки. Он там бихиги республикатор был на Чодан Аос Сэлэ Алта. Будан үддік Россия тнагар. Он там был на бу хейстерлер кеннере. Хейстерлер был на Россия, а ого на осылы икки. Он там был на бу Хаха Республика Тер Сюс он икки. Олегин был на бу Брастер, он хейстерлер, хаха хиригер эльбектер.
Он там был беге хама, основной кодеривит была она, был электроган один. Он был, она был караот тохка, манайгы тох бегене был сюрях рыта, он тимир рыта, он был, она был Россия дюнен тюден хеттегылай агыз, хаха хэрегер был, она бұдан намгах, тюден үсселай тогуз. Он там был Дальневосточный округ, который кодыхына был, она был Камчатка, Бир, Хабаровский край, Тёрдон Тогус, Нага Эльбах Улахан показатель дахтер. Она была на бу Ханга Искен Ирит один бар. Она была на бу Эми Ир Тух была на Хаха Хиригер Эми Буданкара, а там тохтар региона Кордахуне. Он бу Тымыр Тын Ирита. Тына Ирита. Тына Ирита. Да, Үсселай Икки Булан Турар. Темные юлар. Темные юлар. Вот он, гадом не был, потому что я говорю, что не имею билеты, которые держат на ремень манавала. Он там был хамой то все время показатель, который я хорошо был, был общий коэффициент смертности день. Он ты гнчагалдар, он бегает до пятнах холобор, он алтахл га, а вы стали тюти это бегает. Он там хитте и тругунан, он хитте галлаха уже был то показатель, а вас солай бир болла. Качавыт, ари. Качавыт, он ты качавыт, ари был батак, был нур качаган. Россия Федерация Тюнден, он не кигалай хитте, бигене бұдан кыра Россия кеннер. Он на был көрінері, был тоқтар Камчатка, Приморский край, Амурская область, Магадан кеннер, бұдан өддік, он не солай тюет. Бұл бұланы, еврейская автономная округа бұланы, он тюет. Нағай бақы прабу. Хақайрын кеннер, хамын намағақ. То есть, саға хергер самай ағаяқ кихи өрден өлерді. Өрден өлерді. Тоғы өріттен бұл самай маннық тоқ болы. Он там был, когда девять блин, манна и готовка, сюрях, он там рыта, он там искен, он от тенга рыла. Тенга рыт. Ох, тенга, тенга оба так. Таз джаяхан рыт туга. Таз джаяхан. Ага. Фактор дарбе. Элер сю, уга тимирен улягын. Травмалар. Травмалар, ген келелер. Ми бли эпидем курдук тух тумыр, он сюрях рыта, була на тухтара. Саха хергер була на он алтахлаха усюс алтуан алас сантипромилле болар хэп. Был бы бутэвит, бэйл был она бэдан кэчан турар усюс бэйган алта сантипромилле болла. Он там была она бэатан регион рэкорават, хлабр еврейская автономная область, а вот сюс атут ус. Он рэкорахан. Икен арта гул лаха. Икен арта гул лаха. Лаха на бита. Вот. Он там бэй искен гэрэйта эмье. Он рэкорадук бэйха была она он алтахлаха сюсо тут тет целый алта сантипромилле, был была она хеттейга уже сюсо тут сет тегалай алта сантипромилле, а тен регион наркота тегнян кодыха беха будан кра. Сэп, Михаил Егорович, манан тон бихи бидеме битенерер, анон бихиха кален бастакы, передача бутыгер уджитта укар мақтал, аны да тон кален уджитты денерене бит. Күнді көрәтшілер әхеге әмчіт берейіні көрәғыт. Білген рубрика бұт ата «Эт қан іс өз тұтула» анатомия рубриката. Бұл рубриканы ұйтар онколог барас Айлита Арнольдовна Федорова. Бағалыста Айлита Арнольдовна бұл білген маннық қайдақ, бұл маннық барас бұл бұққын, онколог барас специалінің таланыл бұққын бағалыста кәпсен күл. Дарабаларым күнді көрәтшілер, мен онколог едетін, біраз едетін кіра хаджам, оға хаджамын бағарар етім. Антон, бұл 2012 жылдан онколог едетін бұл интерегергенмен ординатураға Москваға өрінен кәлбетім. Бұл бейі саға сербіт үтчата оғылыры тоға, искен гарынан эджалары. Оғылар да? Оғылар әме эджалар. Оғылар искен гарынан эджалар. Оғылар искен гарынан бұл онкология едетін талбудым. Жауынатын бұл специалист болан барын туақ деген атын бәйін. Бұл оғылар тоғы искен гарынан эджаларын әте вопроска, әте кистелен, айылға кистеленген арыярға қайдақ тейді. Тейдің дұсы оқты? Атын
нин ханавар бо онкология ырыта опухоль денеры бо киһи хроническая тох ырылахтан ситере эмтемме тахтан ахыттан сыха ахы аханнар кухан биле тох табагы ылынаннар аргыны биле кухан жаллыгы Тутуханнар бо маны опухольга искен өскүрден выводка келдим. Киһи иммунитетим өлтөн. Иммунитетим өлтөн, ага. Паразиттер аны туламетер улуу аньылдар дугут. Паразиттон кас бирди орган эме бээте биле тохтурдак булади. Нозологиялар дактар. Ол анан көрөн биле паразит эме кирсен сөп. Сорок жөн этерди бул Коловора, эн из кихигер паразит бар боллагана, кихи эбехет, ол паразит салаян иммунитеты баттан. Именно искен өскен таксарыгар оны терердерди. Оны тоқтайхан. Так, ну... Битер паразит тоқтағаны манна оролу аня ават, лохан оролу аня. Лохан оролу аня ават, дегайта, дегайта, кихи Бәтін тоғын организмінің білектәк бұлайды. Біле самочувствие та, кене тоға. Тұруға. Тұруға. Тоғыттан қас, іс тұруға біле... Іс тұруғын кейесе санаты салайыр, да? Санаты салайыр, аха. Ана бұл, мен бұл рубрикаға кейе органдарын кәсеқпін барым. Бұл, қайдақ бүгін бұл рубрика бір ағылдым. Бір болана нормальный кейе Бұл нормальный, оны патологиялақ органнары ағалар болу. Кеге представлениялақ болуқтақ, орган қайдақ тұруқтағын, оны бұл маңды бұл құхаған тоқтары арғыны, табағы, наркотиктары, спайсы. Истақтарына бұл маңды қайдақ құрды орган олар ердің көрдіріқпін бағарауын бұл күнді көрәтшілерге. Оны бұл маңды кепсі. Кепсит болом, рыбка. Оттон, туох, уларимбатах бөр білеген, кеге ойоғынан нығыр жер болды. Кеге оңа ойоғынан нығыр. Қаңас өттер болбатах, оңа өттігір. Значит, бастадан тұран етейхан ағы. Бұ, уларимбатах бөр қайдақ жүхінді ағы. Нелғар, қай, әрие, дәксі, туоқтағаны, оллыра баллыра хуоқ, тұтан көрдіқаны болуқ. Бір яғни үш келі. Үш келі болырды. Аға. Бұрған бағай бітті. Кеге органдар бап, ше яғыннақ болырды? Яғыннақ болырды. Бәйлер тұс-тұспа яғыннақ. Тұс-тұспа яғыннақтар. Оны өтжібат, кеге бұры ғладқай болықтақ. Бір дағыны маңық бұл көрергі күрдік бұл арғығыт кеге бұры тұрар. Арғығыт бұры цирроз болан біппіт. Барыта туақ олыр, балыр, туақ түмік, күрі ұлақан ұртта түміктерден тұрыр, да? Аха. То есть бұр нормальный клеткада суақ практически. Маңына көрдіқіне. Оны бұр кейіне сатан қаққала абат, жаты атан ұраста абат. Функцията вообще кәйілден тұрыр болды. Даже үйегі сатаны ғырмады. Бұл дұң ғырды үйегі. Оңырбат сұрыста кейі бір үйегі көйін оңырбат. Клеткалары өлен қалды. Клеткалары өлен қалбыттыр. Өлген кейі үйе тұруға біле барты олар ең барар. Кейін үрін баралдар хұрық кейі ойын барар налырыт біле үйе олатыр. Найет амфоний болуына кейіне сахарам барар кейі. Қараға сағарар бастан. Қараға сағарар бастан. Үтіс күн көрдіғы өтігіңе ме? Үтіға. Онына көжата барыда. Дерейте барыда. Дерейте барыда. Аппарағыз болар. Аппарағыз болар. Аны тұран қойуыта туалекі көрдіғыны. Маған өңненер? Избес кәләк. Иге болуына наоборот. Сыптанан берер. Қапқара болар. Қапқара болар. Қара қар Оныттан бұл иммунитетің мүліктер болы. Иммунитетің сүйтен қалар, оны әңен арасы өрілер ғылары боланды. То есть, кейтім мұйар, сүрағын өтдер, дабылейін ең тақсар, иң ұлатар, іскер ұй өскүр, іскерер бол батақ, кейтім атығар тие, манитығар, төбетігар тие ұға темерен керім барыр. Аты сырос, онтан кәнеке рак печени болыр.
Бастан бергер, бастака искен бергер ёскюрду или атын битер атын органдар ёскюрду. Бергер ёскюр. Первичный рак тен болар, да? Первичный рак. Ага. Бергер ёскюр, онна атын органдар уже берен метастаз. Метастаз берен. Аттыгар хатар органдар. Ага. Лимфоузелдарынан, кровеносна системанан баран атын тыңаға берен сөп, тоққа, бердуге. Он отдает на органы, не берет. Женские органы, да? Женские, яичник только беренцы. Яичник только беренцы, да? То есть, чугас это орган, ага, кэхэр, он на контроле хо, тохта салагита хо, латан кирам барам. Искен ген просто, кихеха тохта салагита хо, клеткалер альбэйнер. Айлтар Арнольдовна, тон бо, бихеха кален манна, сихили кэпсэвиткер. Искен гэры, бэр, Ис, Юэс, Нор, Сюрек, Тымыр тұхынан кәпсәбеккәр мақта. Он аңызқы береге, әмчет береге тұқ, қанық органы қаланғын тұқ тұхынан кәпсерген бағалысты кәпсе. Аңызқы рубрика, мен бүгін бұл Михаил Егорович таблица күрдір бүті. Аңызқы сердечен сосудистай ұрылар басы кеместе атуралдар бігі саға сөйлі бітер. Олғы мен аңызқы передачаға Сюрек тұхынан кәсекпін бар, оның Сюрегі ағламын көрдіреуім. Сюрек тоқтан өлдерін. Тоқтан өлдерін. Тимырдар қайдағылар ялларын. Да? Сәп, оныннатын бұл рубрика өт манан түміктенер. Кәлен үйіп бүккер мақта. Суғал көме рубриканы салған үтеға мен коллегам Наталья Георгиевна Иванова, реаниматолог, анестезиолог біраз. Бағалысты Наталья Георгиевна, бұл Бәйен бұл реаниматолог бұрас үйдетін қайдақ талан кәлбеккен, қайдақ специалист бұл бұл күн бағалысты кәпсе? Өте көнен күнді көрәтші анестезиология реаниматологияден үкі халалақ үйді болар. От анестезиологияден наркоз арас көріңін, анестезия арас көріңін бігіге операция кемігер беребіт. Оны реаниматология реанимация өлелер ұрықын-ұрықтар күтті үлігі әр Алу сөбілен жаңғы көмелігім ден анестезиолог, реаниматолог біраз бол бұтым. Бұл өттін ұсколы тәрібеде өткен, сұғыл көмет ұғынан. Бұл ұсколы тәрігерге қайдақ сананың тұғы санала келінген тәрігден бұл тұғы идеяны сетігенген салайттарын. Кихені күнгі түрдің мағыл күйтерден мәне ғаппеттер олыққа арас түген болар. Арас әчейі дағаны, арас ғырыптан ұқту дағаны. Күннәғіге кихе ұлыс әлбәғачы енілін сөп, үлі етақ тұстуыта, сүйіғ білгірі үйті. Онтан, оны тағынан сүрақтарым тата, үйістерін таттары болар. Уға оққы бұху қан барыта, әте барыта бастығы көмені үрдер түгенлер болалар. Онтан, неге кенді көрі бастығы көмені хатаның ұрауытты. Ануға Дарубет оғынан федеральный закон әтерінен бастығы көмеден. Бастығы медицинскай көме иннегер оңғылдар көмені атылар. Ола тақас бір дебит идетіттен тұтылығы ғоқ, бастығы көмені оңғырықты ақтағыны, үгіз көміне, үгіз түгенге оңғырықты бұлғытшылы ақтағыны болар. Оны тағынан Россия статистиката әтерінен қасылақсын. Россияға сөз ағуған тұхынша кей арас сақылтан өлірі бет. Сағыл сергер бұ көрдері екі тұхыншаға тәңгер бұ мұңыра соқ әлбәқ үрдік көрдері болар. Специалистер әтелерінен бұ ғырхан тұрықтақ кейхаға хөбігер, оны сөпкі беге бастығы көмені оңыр бұп болар, өлі көрдері өте бұдан күтші өтеген әтелер. Россия ұлықтауықтары ол тұғынан отой білбәттіғаны әбет. Әтіне өйден тұрын, бұл сыл сағатығар бастықы көмеден ұғияны ағын өлетті ғыджабыт. Бұл Айсы Николаев қорып бұт мәрі білерілі біт өте өсіна сыл чәрчетінен тәрілі біті. Бұл кемге дері алтын тантақсы организацияға сыл жан бастықы көме ұроқтарын, занятияларын ұтты бұт.
нехленикта улестибит. Кихне теленери не малартан сагалан, басыка мене раз түгендерге хайдах оңру қосыбин бахардыбыт, көрдердебит. Алын тағынан бұқығын Стаха театр актердара кыттылах, первая помощь, что мы знаем, где натах видеоролик уступут. Бо ролігі әлбәқ жанқыр бүті болуден әрінәбін. Бұл ванна тоғыз арас соғыл көмені үрдір түгеннәрі ұрпып бұд. Оны тұғынан статияларды тағысылар интернетінің қағыттарға бәшәттені бет. Бұл барытта просветительске үлі болар, сырдаты үлі болар. Ола тақас бердей бет, хатырын тұғығар беге үлілі беге басты көмі аскола үрін ұлбыт ете болар. Этне тен туран мен национал вишайтля кампания эмчит беретигер бастыкы сугул кемет огунан агастык кепсирге беремин. Тебу бияга келен уджикка уджитта бакар бурубикан салаячиннан витачи бол бакар мактанабын. Күндү көрөчүлөр эхеге эмчит берини көрөгөт. Бу рубрика бит ата айылга бәлеге. Рубрика салая читынан болар Мария Николаевна Антонова, идетнен фитотерапевт бараз. Мария Николаевна бағалысты бу МТ отынан қағаңыттан жарықтан мүкіні, бағалысты кәпсен кулы. Мен МТ отынан жарықтан мүтім ұрут оғырдық біне ото тұсырігір. МТ-ын, эминен МТ-ын, онын МЧ-тірді ағаяқ болашылар, иділағам МЧ-тір. Олі хим болағына білігер әбе біт МТ-шы бігіні қолауыр көмей бітір идағына сұрайын орғытан ерден күлінен көнпірие соңырын, онын хасырды онын үш ой байтық үтірен тұран келәтші біт. Онын түкелін үті, мен отынан жеріктам ұтым отыққа қыл болы, Отунан жарықтанар бар, қайдарын кейін әйінтері әйіне бағай жарық бұ, бірінен болағына айылғаны күтті алты ағын. Оны бұ, от тен ұтты бі еққа кеджік айылға бұт беләғі бұ. Оны сөпті ақтүк туған нақпытына, бір еметігер сөпті ақтүк туған нақпытына, кейдір обетігер, оны ұрыны сіретерге наға туғалақтар бұ әмте ғоттыр. Онтан бұл бігі қолыбыра отынан бігі бір астыр, әме терапевттер, әме үрдіған тұттабыд. Оны ол отын мағы қайдақ қомыян, қайдақ сәпке бәлемнер, бәлемнерің тұғынан ән шөйдік білер болды. Оты білігін, оп сәйінен бігі ол ұқпыты бар, олар иығылар, арас, ары иығылар, көн айы тақсы тұралар. Ол құрдық бұл медицинаға мие арас, әлбәқ саңа, олар иығылар, ары иығылар, сайдығылар, бөға бағылар. Онына нехиленер тұтуыр болағына, оны тенге бұл әме хуағы әмтәхінінен, қолауыр үті отынан әмтәхінінен, қамнаныңнан бейдор обетін көрінігі наға, кәнікі кәмге наға әнтерегір болылар, онына тұттар болылар. Оны сөпті өқтік тұттарына адатығар, бейіға қайдақ кейі сөпті өқтік көмілі хуағай, итайылға біләқтарын туғанан дейін мен қолауыр бұл бүгін білігінлері әрікінабын Илинги дойдулар медициналарын философиятын концепция у синден правила пяти перевалементов ден атынан нючалыта. Бу кіне айылға соқуын ғарулар ер. Ол күрдік бұ манна күхін, сас, сайын ұрттота, онына күхін бәлетінен тұралар. Бу таблицаға көстерінен қас бірді, Айылға олар еркемігер тұс-тұспа органнар балыр, иккілі органнар. Чек олар бұ білген күхіңі кем, бұ кемге болағына бұ тұғынар органнар, онына соң ошоғыз үлетін көрін өк тәқпіт дейін кепсір. Бұ философия наға деріңіз қоғаннық, кені болағына бұлыргі Қытайға маңнай олығыр бұта дейін искусство вайны, суң, сүй дейін кенелер иккен Тұғына сылдер бұ үйеректерігер олы ғырар ебет. Ола аты болағына Қытай бұлыргы ұлуы бір астары болағына маңны кетелілер ебет. Үрыны әмтәхін бұ өстөғі, өстөғі ата қатын сабабаттағын. Оттон
ресурсом урахана была на серийку истерин цепка от тарантуру урахан, от чего к ей был орден, от тон эминент кихинем техен была на бо бурьон орбу кихини накастан, кинини накастан тахерга тенгнилеревит. Кинлерге бо улу кытай нуротыгар офсайнан кинлер тюхеда кырагасты олар доллар тюре тулалы рейгелере тюхедағаны айгырабытын ихин дуровьялара нурот дуровьетасин ордук чел курдук. Ол терчитнен болла кинлерге бо өбүгелері гостеринен эмтир, эмехуаг эмтир, арас нималар, камнаныылар бо хударыстыва өйе билен улан онан сайдаллар онна сөргүтүлеллер эбит. Икихинен боллагана бо кытайга камсаныылары кихидоровиятыгар сүхүагар бары органнарыгар арас камнаныыларынан эмтири норот кең араңатыгар таргатан үйөретен туханар боланнар бо доровияларын ырыына олгорпаккареннер биреметигер таксыбыт улар ыйыны кехини туаратан иеллер эбит. Онна кинилер бу кытай нуротыгар доровияны карыстаагын үхүн үйөлениге талахаагын кааннарыгар бар курдук. Оттон бу манна колобор бихиги колобор бээбит сакабыт ити айылар үйрактерин дом үйрагын ылан көрөр боллакка бихиги билерби курдук. Киснопон Дмитриевич Уткин диэн мин тапталлаак учуутталым кихи барата билер көрөр этерген лысир түннүгө философ академик кихи 16 часта кинигелек ол кинеге тигер сурулларынан кини туох деген этер кихи айылга сокуонун тутуган айылга тетимин быхытынан олоруактаак деген бу икки тетим колобор кардарыта жай сыыларын жүөрелен сөпкө туханнакка кихи меджи доробай хыжер болуктаак деген колобор билигин күүңү кемге ишигестик таңныактаакпыт онна сылаа сахылыгы итие ахылыгы ахыактаакпыт онна бу туох жыл кеме улар ер кеме ити межсезонья хакалыы боллагына быыхык кемнерден ол кемнерге хаамай кихи доровьета били кыайан улар ыйыга сөп түбүхен биэре илик кемигер кихи канныг эбит ырыга ылларын сөп курдуг эбит ону колобор ити күхүңү кемге бу грипп ырыта наха элбир ол жиңинен бу сокуон этеринен бихигити айылга хокуонун тутуспапытыттан эмие бир сүрүн биришине тетинне сытар болуун сөп диэн онна кихи эмие саныр санаатын өйдүүр өйүн жоңго сыхынын эңин барытын ортотунан ылыактаак наха бу жээ хөөтүер дылы үөрен эккирен ыстаңалыах уактаак онна наха комоен курутуян сирге тиети мирер дылы наха санаатын түхөрие уактаак деген ол киснопон Дмитриевич бихиэха мэджиэтэччи кихи орто тутулу орто хуолу тутуган олор уактаак деген бу эмие кытай медицинатыгар эмие ровнондук колобор наха кыыгырар кихи наха жону кытта этихер сатаспат кихи кини быара мөлтүүр эбит быарын үлөтү быарын үлөтү мөлтүү ото бу философияны жигинен кихи жоңго тиерден сөп мин бээм ити 94 сылтан устата программа курдугонгостомун каста салаалаак доровья осколата бар олонно бу философияны эбехет киллерен кепсир иделеакпин Мария Николаевна бу бээха келен маны интересине баайды кепсабипкер мактал баалыста оннотон бии кылгас рекламнай токтобуга барабыт эхиги күндү көрөөчүлөр билгин эмчит бээрини көрөгөт билгин бу рубрикага тухала камсаны рубриканы ыытар отугулу илин ГТО кийинин салаячыта Александр Викторович Черкашин күнү көрөөчүлөр кихи доробиетен оттон билерби курдук кихи бээте кайдак сөпке туттак аттан сылжырыттан сөптөк камсаныны камсанарыттан тутулуктак анан Александр Викторович
Баста, хайдах, бо бихи кансанан, цепка хамсанан, уаджибакка, дорогой был бы тухан кепсянкула баста. Так, именно то, дорогой вот амбастан бейвитен тут лукта, ки то агырас падеттан, туху таннахад дябутеттан. Он на то, именно то, дорогой туху тахами хаганар, хаса данга зарякетта. Он там зарядка, именно бейтен талагар та бар зарядка е. Это уже заряд организма. Именно здоровьем болар тугар, хотя бы асада тронган, 1-15 минут здоровьем туганан зарядка бабулықта. Хамсанан епсенен. Оно тан кенеке берілі бітер, именно онан тухала хамсаналар туганан бейдесі репортаж оңырық бұд. Онна бу Александр Викторович бағалысты. Бұйылғы жылғы ғытуыны тұттары қайдағай бағалысты ол туғынан кепсе. Та ғытуға бастан историятын туғынан кіратыққын білбегенлері. Ғытуға бастан 1906 бейгіллаға түріттеметі. Еті Советский үйсі адданына. Онтан тұп ол жылға тоғын бейгіллаға абылуыда. Ұрыққыда ола бұйт ғытуғы тұруду денеті. Онтан 2-1 Владимир Ильич Путин указан, готов труду обороны и кистян тынын албыта. Он то бобеге сахасереттен уже он тон хағалан бейте, уже улетен сағалан барды. И ол готов труду обороны именно регистрация хаған, сайка. Пока ол уағынты халты түмігінен, хетті онша түгінші кеге регистрацияны әддер. Урут бұл ғытуыны тұттарырға мені дүрбінен, жа Олаттар, он алтататарды нықта атебет, төрден четанын нықта атебет, примерно ол құрдып бұғыла аты. Мен ұрыт қырағаджаны нұқ жарықтынар бұны өйдіңбе. Білеген нормативтар қайдақтар ән нұқтар? Бірі нормативтар болағына именно тоқ састырынан бар ступендерді, бастығыдыттан алаған 15 ступенге дері. Хамы қыджалыстар әті әттіңтін үйәден 15 ступен, онты білген середнем тоқ болы. Ағыз 6 обязательно тұтырағын бар. Тардыны қаянды бар. Сүйрі, ұстаны, онына гибкость обязательно бар. Ағыз көрін? Ағыз көрін. Ағыз көрін. Ағыз астақтағы алта көрін. Алта көрін. Алта көрін. Дөңнен кейс ағырырды, хоччондан әтесінәрі мәлтүр болды. Мәлтүр, аға. Оның именно апробация аспыта, астығыл, ол 7 минут түбіңінен оны болар. Оның асылғы мебейті қырдық норматив туға ұларен беректі. Түрден бестен бейхіндер көрділі тарстақ кеге қайдақ қанық требованиларға әпеттер ғыту оны тұттарық тақты. Именно білехін бағыр. Білехін бағырында. Оны күндік өрешілігі именно ол оны қаз бейді кеге білен бағырдағына ғыту тұшқы рус айке керінгіт, именно бейал сасқытынан керінгіт көрі құтын сөп, онына барыты чөріні пабелуын барыты лоқсырылан тұрар, кем қастатадындықтағын қасты сынықтаған, гипкен тұтырықтаған оны барыта бар. Оны дағыны саға көдірі, националды көдірі еліне компания беретін әмч программаға. Бұл қаян дағыны именді ғытуы нормативтерін тұғынан, әме қайдақ тұттыраларын, қайда бір абылатын барын тұғынан дөсі білігінерін еқпет. ғытуыны кем бар тұттырып кеқтақты, бейтір қанды ғара тұттырарға Мәйде. Ота именно бастан тұрын, әпетім күді бастан, именно сайқы керенге регистрация ойынген номер ұлаған, оны бастан тұрын, именно тұрын біраз допуған ады. Біраз допуға көңілімет, оны тұрын үшіңінен бұлы бағаң ады. Кейіттен бағаң. Онтан бұл мен қолабары ол сайқы керен персоналіне номер ұлағын? Номер ұлағын. Оны тағжы таққан сүйрен керен Бейхаға тоқпыт оригинальный центр бар, стадион туймады, оны начальник Александр Васильевич Брызгалов. Оны бейхе, например, тоғыстан алтыға дері қаған бағыра заябке берді қаңын тұқпытын сөп. Оны тұрдық дөсі мероприятиялы болылар, декадалар. Ол мероприятиялыға келенгі түхіні бағыр келенгі тұттырын сөп. Бұл білген... Өйреқа тұттарсы атшылар, әдер оғылыр. Хаңа өйреқа кері атшылар, ғытуыны тұттардақтарына өйреқа керелерігер балы білдір. Бір кәлің экзамен тұттарылығыр балы білдір дейін сұрақ бар. Оны
Ол кырдикта. Я юраха келелер дополнительный бал эти кырдик. Эти уже указ тақыбытан, но бейтегер. Оннатон быйылгы выпускниктан сахайрдинен 200 оғын золотой знак бута. Онна 300 оғын серебряный знак бута. Он то бы Евгения Саевна Михайлова поддержка тнан золотой знак кекебал, серебряный знак бибал. Эти юраха келелер ологга дополнительные баллы, эти улахан сюда кемисти, кемедиви ханилы, он это именно ол бихаду табу тохтаргата, Россия вирахтаре бартыгар, орто юдю вирахтаре бартыгар дисуйдур. Именно сахасерей бубака, Россия дюна бартына вирахтаге. То есть, готовану тут тарбыт нормативын толырбыт ого, да это вираха киререгар, бала тибеп болдағыны, готовану тут тардағына киран халын себеп. Ага, онлык случай альбах, потому что эти юрахаки дополнительно баллы эти бакетинек и кибаллы ланнар, би баллы келендер, ровный келендер, юраха келендер. Уже то бесплатно основе уже верно, где было второе. Бюджетный. Бюджетный, а, юраха бесплатно верно. Он вот он, кахан бар уже, блин, же тутун уже хагалан бар туравыт. Он вот он, это бейте, дуровиетен, дуровиетен, көрінер, хайекихи, эти нормативы тут тарасып, дейбен, тағыстақ дейбен. Онна бастақы тут тарбыр кеге қолабыра бронзовай, да? Бронзовай знак, самай намаға тұтты. Самай тұй бронзовай знак. Бронзовай знак. Бронзовай знак тут тарбыр кеге әртелде түйен баран қырытық. Бүгін көмі знакы тут тарын сәп тұ? Ага, тут тар. О, например, бронзовай знакка мұлла оны, например, әтті көрінгі барты золота болла, бүтәйік тұққа бронзовай тұқ болла, бронзовай знакы болан қалар. Ол онтуғатын золото знакы көрін бары боланы, еккен дейліне әтчелді түйен барын, рездашылын сөп золото знакы. Онтуғыты уже золото знакы көрін. Золото знак олық ұғылытчу дұрубилақ кейеғі, оннатын бәтін атан көнір кей боллағына берілдер болды, көн көмі знак. Онлық, аха, бар. Оннатын золото знакы дөсет оқтақ. Например, ұстаныға келінген бұрызны знакы тұттырын кейбан, атын көрінген золото знак боллағына, мастер норматив тақ, әбетер қандығы мүкөрінгі резерет тақ бұл ғантуқан золото знаке көхін берер. Оннатын бұ, Александр Викторович, бұ көрі әтчілерге ғытуыны тұттарың ден, бейтір дұрубияқтың тұпсарың ден тұқтен бағарын әді? Табастадың тұрын дұрубияны көрінеген ұжы біліңе ұяға аттын, хамы олық әддебілі болды, дұрубия бар бола. Онна то гутону, именно гутону тұттыран бейағатын көрдірін білінге туға термині тақыршы мода болды, именно гутону. Онна то қаған бары келіңіз, бейі сынтады бұда келіңіз заяп қатын берін, бейі үйері көті еңіне күйті біт. Онна дашы тұм бейіт бұ әмчет программы рүгі кетігі дүсі гутону тұғынан біз дүсі білігіндерін еңіп біт. Александр Викторович ківанна бейіға туғала қамсаны рубриканы ұйтарға көмелігер ұлыған мақтал. Оныттың аныңызғы передачаға бейдеге кәлін манна туғала қамсаныға туақтен қанық қамсаныылары, қанық ұпражненелері оңырғы бұланынарын туынан кәпсе. Аныңызғы передачалығы бейі спортивный бектерінен барық бұд, именно спортивный бектерінен қанық туғала қамсаныға қасырдаңыға, зәрәткіға, білілі аспасменнер бай бұл ұқтыра, тұқтыр тұғынан после травмы кейі қайда бастан ұпражненияларын қандық тұқтырын дивжениял олыңын көдір өппіт. Оғыдыттан ағас астықтыры дере. Күндік өрәтшілер, оғыдыттан манан бастақы әмчет берені түмікті өбіт. Анығызғы неделяға қас субот ақсын, сарсырды оң частан, неделя айы әмчет берейіні сәңі әрін көрігітігер көрді әбіт. Оныттың анығызғы субботаға 14 жылыға бағалысты анестезиология, реаниматология, тәрелі біті 5-15 сағын, 5-15 сылын толарығар аналлақ берейіні көрігітігер.